Szczęść Boże wszystkim tym, co nas oglądają. Na Szolce Tyju to ostatnio w tym roku nagrywamy i bez tego się pozwolę tutaj zaprosić Eugena z Pnioków, czyli pana Kosmały Eugeniusza, który jest znany w radiu Piekary, z Radia Piekary, z teatru, jak w sztuce grobo. No i z tego, że ma chyba najbogatszy słownik śląskich wortów, jak mi się udało spotkać. Co prawda jeszcze nie wydany, ale wszystko na dobrej drodze, że wnet będzie. I chciałem się was, panuszku, spytać tak. Wiemy, że w każdym języku, w każdym kodzie językowym... Ale można się najpierw przywitam. Witam wszystkich słuchaczy, tych, co nas będą oglądać. Ja, fajno, bo widzisz, mnie się aż trochę dzisiaj... No, i się oskulą. No nie, mnie trochę aż pana chyciła. Bo dość ważna rzecz. No, wiesz, że nieraz nam tam zarzucają, że my za dużo germanizmów używamy, a sami nie wiedzą, że nie ma takiego języka w Europie, w którym by nie miał 60% co najmniej zapożyczeń, które pożyczali z inszych kodów językowych. Ja teraz mam od 2 lat mam taki dykcjonarz wydany w Niemcach. Kaj niemiecki profesor wypisał wszystkie polskie słóweczka, które są teraz, Polok się mnie wadził, że to są richtig polskie słówka i udowodnił, że to są słówka niemieckie. Znaczy germańskie. Germańskie. W użyciu teraz we polskim języku. Także to, że przeciepowanie nam, że u nas w naszej śląskiej godce jest tych germanizmów trochę, no umie ty, że jest trochę, bo ja się Razinku urodził na tej Szweli, na tej granicy polsko-niemieckiej, między Bytomiem a Chorzowem była granica i tam się go dało, tam na co dzień starzyki, starożki go dali i po niemiecku, i po śląsku. Z kuli tego mocka tych słóweczek niemieckich wlazło i też takie jedno słówko jest zając, nie? Polski zając to jest der Hase po niemiecku, a po śląsku hazok. To nie jest richtig niemieckie słówko, ale Kasik tam też źródło ma w tym niemieckim. No, genau, spolszczone słowa niemieckie są w języku polskim, ześląszczone słowa niemieckie są w języku śląskim, I polskie ześląszczone też są w śląskim. I najśmieszniejsze zawsze, bo teraz jak był na urlopie, to mnie że tam z takimi ze Szczecina godą chłopami i kobietkami i tam jak doszło do takich ciekawych, że dużo słów, które w śląskim coś ich znaczą, to w Polsce też są użyte, ale znaczą całkiem co innego. No ja mam takie zruby i ruły zaraz. No przecież się spytam, czy zna słówecko agapit? Agapit? No nie. No, ja te słówecko znam jeszcze od mojej starki, bo agapit to był taki huncwot, łazik, niecnota, jakby to tak po polsku powiedzieć. Taki Rojber. Rojber takim tego i starka zawdy to tam ty diosecki agapicie. To było takie już, że starka była nerwyś, już ją to brało. Ale agapit to jest stare, jeszcze średniowieczne miano. I to na tyle ważne, na tyle poważne, na tyle zacne, że było 2 papieżów, którzy się mianowali Agapit I i Agapit II. I kaj tam teraz ten Agapit do tego łamzika, do tego huncwota w śląskiej godce. Ale takie coś fungowało. To już teraz ludzie mało w to pamiętają, ale to jeszcze Kajsik zna, nie? No to już nie gadając o takich, które jak kobieta przychodzi do raczej do Finanzamtu i go dajcie mi ten druk, co się tak brzydko nazywa. Nie, bo wiecie, o który idzie, nie będę godą, bo mogliby się Poloki obrozić. No. Chociaż nie, bo to jest PIT i to jest normalka, to jest normatyn. Ale ja mam takie jedno słóweczko, takie to jest... Polok może być bez szakieta, może być bez pieniędzy, może być bez baby, a u Ślązoka to jest
w los przez Einfahrt, bez Einfahrt na plac, czyli to jest przez, ja mogę robić bez sołki dzień. Ja robię w Radiu Piekary bez 16 lat, czyli ponad 16 lat, bo to nie, że to jest ino bez. Ja mogę, jakby to powiedzieć, komin u nas we Werku miał bez 60 metrów. Bez czyli mała, nie? Ponad 60. Ponad, bo bez mała to by było chnet. A to bez 60, czyli ponad 60. 60. Czyli to te bez w śląskim to jest przez, ponad, powyżej, więcej niż, bardziej niż. Także to jest takie słóweczko, a w polskim to jest no bez. Czegoś coś nie ma. Czegoś nie ma. Czegoś nie ma. Dobra, Eugen, można już tam słówka dzisiaj dojść z tego szkolenia, ale powiedzmy się, Weihnacht się zbliżają się dzieciątko, Mikołaj. Czy coś ciekawego ci się wspomniało na tym? Jeronie, no i przodzi, bo już od 2 listopada tyro po całych reklamach, po wszystkich składach, po wszystkich magazynach, tyro ten amerykański Disneyowy przeblikaniec, którego mianują Mikołajem. Psin co prawda, to nie jest Mikołaj. Mikołaj jest nasz, tym, który jest ino tego 6 grudnia i nie jest to taki przeblikaniec z disneyowskich filmów. A już najgorzej, jak ja widzę, latają baby w takich kieculkach i Mikołaj, to jest, no to jaki to jest Mikołaj? Baba z hop z cyckami, Mikołaj z cyckami, widział to ktoś takie coś. To się teraz będzie, ten Mikołaj będzie, ale ten przeblikaniec będzie fyrtą aż do 8 lutego, jeszcze będzie całki coś śpiewał coraz bliżej święta, nawet w lutym. No ale wiesz, to jest ta globalizacja świąt. My już mieli taką globalizację, pamiętasz, my już tu kozali go dać Diedia Maroz. Ale to przynajmniej nie psuli naszego Mikołaja, bo ten nasz Mikołaj był, a ten Diedia Maroz to było co na Sylwestra. Tak, na Sylwestra. Teraz, bo no wartko tąpią te gody, to ani się całego nie obyrtnia bydą gody. I tu mnie całki czas jeszcze nerwuje jedna rzecz. Zaś się zacznie te przygadywanie. 12 waży, 12 sortów jodła. Skany się to wziąno. Ludzie, i on nie poradza spokopić, skany się to wziąno, te 12 sortów jodła, 12 waży. Bo nawet w tym encyklopedii staropolskiej Glogera, to jest tako, tam idzie i do śląskiego dużo łapnąć i Poloki z tego korzystają, to tam było powiedziane, że w takich udobnych familiach było 7 sortów. Już takie lepszejsze, zabrane siodłoki, jakieś takie bambry już piękne, to mieli 9. Te jeszcze bardziej zabrane to 11, a już jak ktoś był pieroną persona, to 13 i to zawsze było musiało być nieparzyste. Tak, kwiatki się dawały. Tak, i teraz jeszcze ku temu. Do stoła siadało się też, co by tak krapowało, co by było nieparzyste. 7, 9 i no nie 13. Bo 13 wiecie. Bo 13 to siedzieli w tym wieczerniku, Pumbuczek siedział z tymi apostolami swoimi. I to ich było do kupy 13. A jak to się skończyło, to już wszyscy wiedzą, nie? I jeszcze jedno. Sztyc mi i furt jednym cięgiem mnie przepierają, że musi być jeden talerz dla jakiegoś wandrusa, zabłąkanego jakiegoś wandrusa. A psin co prawda, bo sam u nas na Śląsku, to ten talerz był ino dla Pumbuczka. Bo wszędzie przy tej wieczerzy wigilijnej jest Pumbuczek z nami. I to był talerz do Pumbuczka. A dźwierze, jak to po wsiach, po tym, to wszystkie dźwierze zasztrabowali taką ociepą słomy, co by się bieda nie cisła. Skuli tego, jak mógł tam wleźć jakiś wandrus, żeby mu dać wieczerzo, jak te drzwi były zasztrabowane tą słomą, tym sianem, co by się bieda nie cisła.
I jeszcze ku temu zawsze się dawało 1 i 2 stołki koło stoła, chociaż żadnego nie było, bo można duszyczki naszych pociotków, naszej familii też się ku nam przyjdą. I starsze ludzie to wiedzieli, że nie szło sklinać wtedy, nie szło nic robić, heklować tam, rąbać, prania, prać nic. I bardziej jak i gospodyni śmiatała, to tak delikatnie, co by tych duszyczków nie poodganiać. Czyli Godosz, to były jeszcze takie prawie, że sprzed chrześcijańskich. Bo wszystkie te gody to też zaczęło się od tego, że kiedyś było dzień przed Wilią, znaczy dzień przed świętami ta Wilio, to był dzień zaduszny kiedyś. To nie były zaduszki 1 listopada, to było dzień bez ta najdłuższą noc, a najkrótszy dzień, to był dzień i stąd się wzięło, że przy Wilii są postne dania. Przy Wilii nieczko się golona. Teraz kajże usłyszał jednego faroża, że teraz już idzie golonko gdzieś na Wilio. I on tego nie znał, bo ja wiem, że wszystkie te zupy rybne, grzybowe, czy kartoflanki, czy coś takiego. To nie było okraszone żadnym fetem, to było masłem. Jak już to masło. Nie? Masłem, ja, genau. Nawet kapusta z masłem. Kapusta z masłem, tak. Na maśle, wszystko na maśle, żadne, a nawet nie śmiało być kucka fetu, nie? Nic. I ja jeszcze, bo ja ważył, podwyżek jeszcze miał, tam familiotok ważył i to też, że musiał dawać pozór, co by tam, i nie z kuli tego, że jest akurat taki fest wierzący, nie. Taką była tradycja i nie było się co spierać, co udawać, że jest inaczej, jak to po tym przychodziło pierwsze święto, czy po pasterce, jak się już przyszło do domu, no to wusztu wziąć. Kran z wusztu albo tam szynki tego. No ja też pamiętam z tego, że to musiało być na maśle wszystko zrobione, machówki tam też, żadnego fetu, też wszystko to było na tym. Co by nie powiedzieć, to wszystko było. No i bajtry nie mogli rojbrować, bo jakby tak mamulka strzeliła bez zadek, teraz nie można, ale kejsik można było. To znaczy, że po tym cały rok ten bajtek dostawał szlapę. Bo nie, jak węsań wywili od chlapa, to cały rok musiał. To było. No i pranie już powiesza, bo wiesz, zawsze pranie będziesz musiał. Blank, nie prało się, nic nie robiło w duma. Krum ważenio wieczerzy. I rychtowaniu tego, co by to na tym stole wszystko było. I nie zapomnieć o tej ociepie. A jeszcze po wsiach, to te pampunie, to oni, jak już byli po wieczerzy wilijnej, to brali troszkę z tego wszystkiego i szli do Gadziny, do Gowiedzi. Posłuchać się nie rozprawiają po naszym. No to tak. No bo to ja to już kiedyś rozprawiał w Radiu Piekary, że miał takiego basztarda, kanarka takiego, który mi we Wiliowy zdradził, że ja na balkonie gorzoła trzymia. Się przezdradził? Ja. Bo ja zawsze miał gorzoła na balkonie, moja ślubno nie wiedziała o tym i od tego czasu już tam zaglądała. Musiałeś a mojemu kamratowi, takiemu Józkowi, to on briwy ciktował, chował, miał ich tam, ja wiem, ze 200, jak Kejsik przyszedł tam w nocy, bo to tam troszkę wypił, po pastyrce przyszedł, to jak mu te briwy zaczęły rozprawiać, jak on to ze schodów zleciał, jak z drabiny zleciał, jak kiedyś leżał tak na planie, że kobieta nie umiała tam tej lauby otworzyć, no to on już potem w nocy do gołębiów nigdy nie szedł. Pamiętajcie, za fest z tymi zwyczajami? Tak, bo jeszcze tam coś tam w tym jest. Ja nie wiem, jeśli to jest prawda, ale w każdej takiej plytni, w każdej takiej, ja wiem, takiej gołędzie, cosik tam musi być. No to cosik musi być z pomboczki wszystkim, co by wam się Wilio jak najlepiej kojarzyła. I wszystkiego najlepszego, zdróweczka w całych familiach, co by ludzie w zgodzie żyli, co by nie było haj.
Tak. Bez całki rok nie było. Bez sołki rok, bo jak nie będzie wstawiło, to można i nie będzie. Chociaż ja już swoje lata mam i tak mi wierza. Pomóż.